Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President Ruto kũweta ndeetĩkĩlya siasa sya ũkavila na mũaanĩko, aiweta kĩeleelo kyake nĩ kũkwatany'a nthĩ. Silikalĩ ya Makueni kũvyaĩa itheka nzeke sya kana ũiiti nĩ mũtambaĩku. Ngavana Wavinya kũkathĩĩa ũthũkũmi mũseo wa mĩvĩa kĩvathũkany'o Masakũ. Na mũandĩki wa kĩsomo kũvithũa kana ve amanyĩw'a 50,000 ma nzeve sukulunĩ sya sekondarĩ. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda nũkũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, nũkwona President William Ruto eyũmbanĩtye kũkita ũkavila o tondũ ũkũweta? Nũkwona President William Ruto eyũmbanĩtye kũkita ũkavila o tondũ ũkũweta? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩnaũthokya tũũmanyĩthye. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana yu ndetĩkĩlya ona vanini siasa sya mũaanĩko na ũkavila, aiweta kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũmakwatany'a Akenya. Aineenea kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala wavingũa kwambĩĩsya kũthũkũmĩthw'a kwa ngalĩ ya mwaki kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa kwĩsĩla Changamwe Miritini nginya kĩsesenĩ kya ngalĩ ya mwaki SGR Miritini, nĩwathingĩlĩla kana ve vata wa atongoi kũkwatĩanĩa nĩ kana kũendeesya nthĩ ya Kenya na mbee. Angelina Mose nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. William Ruto yu nĩwaweta kana kĩeleelo kyake kĩnene kya kũseũvya silikalĩ ya ũmwe nĩ kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ nĩwavikĩĩa kũthũkũma ũndũ vaĩlĩte, aiweta kana ndetĩkĩlya ona vanini siasa sya mũaanĩko kana ũkavila vaa nthĩ ya Kenya. Ndio tumeunganisha tukawa na serikali ya broad-based ambayo inawajumuisha Wakenya wote, kwa sababu ya muhimu sio mashindano ya kisiasa, sio malumbano ya kisiasa, sio mambo ya mirengo. Ya muhimu ni vile tutabadilisha Kenya, tuondoe umaskini, tuzalishe chakula ya kutosha, tufukuze njaa, tuzalishe nafasi za ajira wa vijana wetu wa Kenya, tuzalishe uchumi Kenya, tuondoe umaskini, tuwe na utajiri, Kenya iweze kusonga mbele. Kupitia kwako na Mungu akikusaidia, umesaidia taifa la Kenya kuondoa siasa mbovu ya ukabila, utengano na kushuku baina ya watu wetu hapa. Watu wanajishuku ama wanashuku wengine kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya dini. Mheshimiwa Rais, umetusaidia tuwe na taifa moja. Ũneeni wake nĩwakwata mbau nĩ ndongoi ila atianĩte nasyo, vala syaweta kana ngwatanĩo ĩĩ na ndongoi kũthũkũma syĩ mũamba nĩsyaete matunda manene kwĩsĩla mĩlaati ya kĩmaendeeo. Watu wa Mombasa, jameni, nawauliza, munasema tuungane ama tutengane bwana? Tuungane, sio? Ndio tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaeleze. Unayaona kama mimi ninavyoyaona? Daktari William Ruto anavyotufanyia, mnayaona? Na pendapo wema, basi nisalimieni kwa alama yangu tafadhali. Nisalimieni kwa alama yangu. Nisalimieni namna hii, namna hii. Nikisema William, nasema two term. Ruto. Ilikuwa hawa waungwana, sisi kila siku ni kupigana bila kuwa na mwelekeo wowote, tungelikuwa hatuna haya mazuri ambayo kwamba tunayoyaona hapa. Najikumbusha mimi na nawakumbusha wenzangu, the people have patience, and that patience can only be paid by us being able to deliver for those people. Ũoka kavindanĩ kala wavingũa rasmi kwambĩĩsya kũthũkũmĩthw'a kwa ngalĩ ya mwaki kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa kwĩsĩla Changamwe Miritini nginya kĩsesenĩ kya SGR Miritini kwa silingi 50. Commuter rail service is safe and is highly a subsidized social obligation in terms of passenger commuter service, and I encourage travelers to take advantage of this Mombasa commuter rail service. Bei ya kutoka hapa CBD Kilometre Zero hapa Mombasa mainland mpaka pale terminus ya SGR itatoka hiyo shilingi 300 kwa matatu, shilingi 800 kwa taxi mpaka shilingi 50. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Avisa mũnene wa ũima wa mwĩĩ kauntinĩ ya Makueni, ũla nĩ Doctor Harvey Mulei, nĩwathesya ĩũlũ wa maũndũ kauta ma ũima wa mwĩĩ nthĩnĩ wa kaunti ĩsu ya Makueni. Nthĩnĩ wa ũneenany'a wĩ mwanya na kĩsese kĩĩ, Mulei nĩwathesya ĩũlũ wa mũvango wa ũiiti wa Mutula Care vamwe na matambya ala mũvĩa wa ũiiti Makueni wosete kwamanja mũvĩa ũsu wa ũiiti. Ũneeni wa Harvey wĩoneka wĩna ũsũngĩo mwĩanĩu kwa amwe ma ene nthĩ na ndongoi sya kĩũteti kauntinĩ ĩsu ya Makueni, ila imwe ikwoneka kũkosoa amwe ma maũndũ ala maendee nthĩnĩ wa sekta ya ũiiti ya kaunti ĩsu. Aithya yaitheka nzeke sya kana maũndũ ma ũiiti nĩ manangĩku. Caleb Kyalo na maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa ũneenany'a wĩ mwanya na kĩsese kĩĩ kuma myakonĩ ya maovisi ma mũvĩa wa ũiiti wa kaunti ya Makueni, Doctor Harvey Mulei, ũla nĩ avisaa mũnene wa mũvĩa ũũ, nĩwaelesya kana kwongelwa kwa isese sya ũiiti kuma 110 kũvikĩa sivitalĩ 242 kuma silikalĩ wa Mutula wosa ũtongoi nĩ ĩtambya yĩ mwanya yĩla ĩkũnĩtwe nĩ mũvĩa ũũ wa ũiiti wa kaunti ya Makueni. Na twendaa kũasya nĩtwĩthĩĩtwe na ĩtambya ĩnene mũno, particularly nũndũ ĩla twosie devolution, taĩ na masivitalĩ 110. Ũmũnthĩ nĩtwongelete masivitalĩ Makueni kaunti nĩma makatw'ĩka 242, 242 facilities. Na twasisya requirement ĩla yĩmbwa ĩyendeka ya masivitalĩ ndunia nĩma, ve program yĩtawa WHO, na WHO yaĩtye kĩla kilomita 5 kwalĩmbwa twĩ na sivitalĩ. Ũmũnthĩ Makueni wathi kilomita 4.5 nũkomana na sivitalĩ. Wongeleku wa isese ii ũkanasya na challenge kana mawũmũ vamwe na mawalyũku. No tondũ twĩsĩ vai ũalyũku ũte ngalama na maũmũ. Harvey nĩwaelesya kana ungu wa Ngavana Mutula Kilonzo Junior nĩmongelete maovisa ma ũiiti makaandĩka angĩ eũ nthĩnĩ wa iwango na itengo syĩ kĩvathũkany'o vamwe na ataalamu angĩ, atekũlwa nĩ kwambatw'a kwa ndeve kwa athũkũmi ala matwĩe vo, na ĩngĩ kũandĩka kwa kũtũa kana permanent na pensionable kwa athũkũmi ala methĩĩtwe makĩthũkũma ungu wa contract. Ta kwĩanĩsya mavata ma ndakĩtalĩ, nũndũ walea kwĩanĩsya mavata ma ndakĩtalĩ, ũthũkũmi ndwĩmbwa wĩ mwaĩlu, ĩndĩ waĩlĩmbwa ũvw'a. Mavata ma ndakĩtalĩ nĩ ta promotion. Waandĩka ndakĩtalĩ no waĩle ũmũnenga promotion, na His Excellency the Governor nũnenganĩte promotions almost 900. Nathũkũmaa na contracts, ve ila syĩtawa short contracts, na manendaa makonvatiwe nĩ kenda meanane na ndakĩtalĩ ila ingĩ ila ithũkũmaa long contracts. Na already nĩtũconvertĩte kĩla mũndũ in the department ya health ala me on contracts, ila andũ ala manaandĩkĩtwe nĩ County Public Service Board ya Makueni, na ũmũnthĩ onthe me under PMP. O na wĩ o vo, Harvey nĩwatinĩa sanzũ ĩũlũ wa mũo wa ndawa nthĩnĩ wa imwe wa isese sya ũiiti. Mbee akĩelesya kana wĩthaa nĩ lasima kĩla kaunti ĩthooe ndawa kuma kwĩ mũvĩa wa ndawa wa KEMSA, na vala ũvungũlu wa ndawa nthĩnĩ wa mũvĩa wa KEMSA ũtumaa maikwata ndawa nini ũvathũkanu na namba ĩla mekwendaa kũũa. Ateo akĩweta kana nĩvatonya kwĩtha ve na ũvuvũkyo mũnene ĩtina wa koti mũnene kũnengana lingĩlĩa wa kaunti kũthooa ndawa kũndũ kĩvathũkany'o na ti KEMSA yĩ yoka. KEMSA nĩ program ĩsupportia counties na ndawa, lakini ndĩthĩawa na ndawa mbeanu. Na yu EGP yĩthĩĩtwe yĩna thĩna ũkethĩa yu procurement nĩyatũetee thĩna. Kwoou tathi twosa ndawa ila tĩ tũtonya kwosa kũu KEMSA, lakini ndawa syoo ti mbeanu. Yu twasye twenda ũthooa ndawa 100. Wathi KEMSA ũyenda ũthooa ndawa mĩthemba 100, wosaa ũkesethĩa KEMSA mena ndawa 10 kana 20. Ũneeni wake ĩũlũ wa mũvango wa Mutula Care wĩonekana wĩ ũsũngĩo mwĩanu kwa amwe ma ateti na ene nthĩ ĩũlũ wa mũvango ũũ, akĩweta kana wavĩtũkĩthw'a wĩtha ũtonya kũkatha mwene nthĩ wa ũkwati mũnini Makueni. Ateo no nginya makambĩĩsya na ũtalo mũna wa andũ vaa makĩvanĩĩa 18,000 nthĩnĩ wa ilungu ya mbee kana phase 1, na mayendeea na kwongela nthĩnĩ wa kĩla phase, kenda kũĩkĩĩthya kana kĩla mwene nthĩ wa ũkwati mũnini nĩwakwata ũiiti. Nĩkyo kĩtumi tũkũete kĩndũ kĩĩ vala ve public participation, nũndũ ti kĩla mũndũ ũtonya kũkwata. Yu takwa ndĩkwata, lakini ve mũndũ nĩsĩ mũwau na ate na mbesa na ũkwenda ũiiti, mũndũ ũsu nĩwaĩle ũkwata program ĩsu. Twĩambĩĩa na around 18,000 people or 600 people in all the 30 wards. Andũ asu meoka around 18,000 people countywide. Na nĩndĩsĩ andũ ala mekwenda program ĩĩ nĩ aingĩ, lakini ithyĩ twenda ũmĩka na phased approach. Kwĩanana na Avi Mũlei nĩ kana mawũmũ ma ũiiti mayĩkũmbĩlĩte Makueni yoka, ĩndĩ nĩ Kenya yonthe. Ateo kaũntĩ ya Makueni ve na matambya ma kũtũa ala mosetwe na ala mwene nthĩ ekwĩtha ndoona matunda make nthĩnĩ wa mĩthenya yũkĩte. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakathĩĩa mĩvĩa ĩtatũ kauntinĩ yake kwa kwĩthĩwa na ũthũkũmi mũseo mwaka wa kĩlovia wa 2024, 2025. Ayenda mĩvĩa ĩĩ kũkwatĩĩa vau. Aineena kavindanĩ ka kũnengwa livoti sya ũthũkũmi mĩvĩanĩ yĩ kĩvathũkany'o, ngavana nĩwaweta kana mũvĩa wa nĩma, maviasala manini, ũla wa indo na ũla wa kĩnandũ, wa wosany'a wa koti, na ũla wa mĩkũmũkanĩlye na wa itheka, kwĩtha itongoetye ayumya ũkany'o kwĩ mĩvĩa ĩla ĩte ũthũkũma nesa, aiweta no nginya ĩthũkũme ũndũ vaĩlĩte. Brian Mwendo na maũvoo. I congratulate the departments that have already excelled under the performance contracting. Nĩ ũneeni wa ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti ĩtina wa kũtuva mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ yake ĩla ĩnavikĩie kũandĩkĩthya ũthũkũmi mũseo mwakanĩ wa kĩlovia wa 2024, 2025. Your success shows what is possible when leadership and staff work with a shared purpose. No ĩsesonĩ vala ngavana Wavinya wambĩlĩlya walany'o wa kũtũmĩa nzĩa nzaũ ya kĩmĩtandao ya ũmũnthĩ ũthũkũminĩ wa mĩvĩa yonthe kauntinĩ ĩĩ, aiweta kĩĩ nĩkĩũtetheesya vanene kwia wandanĩ ũthũkũmi wa kaunti na kũwĩia ũtheinĩ. I officially launch the digitization of performance contracting in the county government of Machakos. This is not only a simple technology upgrade, it is a statement of intent that from today forward, our performance system will be transparent, accessible, and data driven. Ĩngĩ aiweta nzĩa ii sya ũtũmĩi wa mĩtandao ya kĩũmũnthĩ nĩkũũtetheesya vanene kũolanga ũlũsani na kũnenga mwanya mĩvĩa kĩvathũkany'o ya ũkunĩkĩli wĩ vo wa EACC kũvikĩĩa na kũthũima ũthũkũmi wa kaũntĩ vate kũvithany'a ũndũ o na ũmwe. Why digitization? Because a digital platform allows real-time tracking, minimizes manipulation, and gives citizen and oversight bodies a clear window into how we are doing our things. For example, if EACC wants to know what Machakos is doing, they can get into our system, isn't it? And see it there. If all the other, is it the CID, everybody can get into the system and see what we are doing. Yu wĩtano wake mũnene kwĩ mĩvĩa yonthe ya ũthũkũmi kũkwatĩlĩĩlya walany'o ũũ nzikayonĩ sya kũĩkĩĩthya mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Masakũ nĩwathũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. I therefore call on every officer, every head of department, and every public servant in Machakos County to embrace this wholeheartedly. Let us move beyond business as usual, but build a culture of service delivery and transparency and trust. Together, we can make Machakos a model of excellence in public service. Our citizens deserve a government that works, a county where every resource counts, and a future shaped by performance and not politics. Kũtuvwa kwa mĩvĩa ĩĩ na kwambĩlĩĩlw'a kwa nzĩa ya kĩmĩtandao ũthũkũminĩ wa kaũntĩ kũũka yu no myaka ĩtatũ ya ũthũkũmi kuma ngavana Wavinya ooselela ũteleva wa kaũntĩ ĩĩ. Amwe ma ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ maiweta kana ũthũkũmi wake wa myaka ĩtatũ wĩthĩĩtwe wĩ mwaĩlu wasianĩsya na myaka ĩtatũ ya silikalĩ mbĩtu, mũno maũndũnĩ ma kĩsomo, ũkui na malelũ na kũkĩlyanĩ ikundi sya ene nthĩ. Nĩenda kwasya kĩĩ kwondũ wa myaka ĩtatũ ya ũthũkũmi ya Our Excellent Governor Wavinya wa Ndeti. Nasye one, issue ya kĩsomo, mama nĩ ĩana ĩũlũ wa ĩana, nũndũ wa kwĩthwa nthĩnĩ wa ECD, nthĩnĩ wa bursaries, twalianĩlya bursary ila Mũtũa wanenganae na ila bursary mama ũnenganie. Mama anenganie bursary vate na equality na vate na favoritism ya anybody. Ngewa ya empowerment, myaka ĩtatũ ya mama, nĩtwonie kana nĩwanengie empowerment, wanenga ikundi syĩndũ matenzi, wanenga andũ ma mũika ngewa ya machines sya car wash, na syama sya Sya mathiko inengaa tents na ivĩla. 3 years ila mama wĩ ovisinĩ, scorecard yatekie nĩ nzeo, na nũthũkũmĩte andũ ma Masakũ na kĩthito, na twĩasya nĩ eko kwaku mama. Twasisya revenue collection nĩ nzeo, lakini ve loophole imwe silikĩtw'e mama waĩlĩte ũka vaa ground ũsil. Brian Mwendo, Mũtongoi TV, Masakũ. Ngwatanĩo ya maaskofu kauntinĩ ya Kitui matongoew'e nĩ Askofu Charles Kimolo nĩmakathĩĩa President William Ruto kũatĩana na mĩlatĩ ya maendeeo ĩla yĩendee kauntinĩ ĩsu ya Kitui, maiweta kana mĩlatĩ kauta yĩkwatiwa kwambĩĩw'a mwai twathi mbee wa sikũkũ wa Mashujaa, kyathĩ kĩla kĩkatwaĩwa kauntinĩ ĩsu ya Kitui. Kimolo nĩwakathĩĩa ngwatanĩo ya President na makanisa, aithingĩlĩla ũtethyo w'onthe kwa kanisa kuma silikalĩnĩ nĩmeũthokya, maiweta kũmũkwatĩlĩla President William Ruto. Lina Mũsangi nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Atongoi aa ma makanisa matongoeswe nĩ Charles Kimolo wa kanisa wa Potter's House mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmatũngĩa Mũsumbĩ William Ruto mũvea kwa mĩradi ya maendeeo ĩla ĩthĩĩtwe ĩtwaĩswe kauntinĩ ĩĩ, na vala kyathĩ kya ũtanĩa mũthenya wa Mashujaa kĩkwĩkwatĩswa kũtwaĩswa kauntinĩ ĩĩ kĩwanzanĩ kya Ithookwe, kĩla yu mwako wakyo wĩ vakuvĩ kũthela. Tunashukuru sana kwa sababu rais amekuwa mstari wa mbele kuleta maendeleo katika kila kaunti, na haswa sisi watu wa Kitui, maendeleo yametendeka mengi. Tuna stadium ambayo umetujengea, Ithookwe Stadium. Now I want to thank God for the government for building the State Lodge in Kitui. This is a mighty blessings, Mr. President. Since independence, hatujaona airstrip ya Kitui ikiwa imefanyiwa ukarabati. Ndio sasa hii uwanja umeanza kurenovatiwa na kutakuwa uchukuzi mzuri. Serikali ya Kenya imeanza kutujengea barabara ya kutoka Kitui kupitia Katulani kwenda Thwake hadi Wote, na mradi unaendelea vizuri. Makosa ĩvuso yĩu kũmũthokya mũsumbĩ kauntinĩ ĩĩ ya Kitui, ũndũ ũmwe na kũmũtũngĩa mũvea kwa kwĩthĩa ethĩĩtwe athũkũma vakuvĩ na kanisa. Namshukuru rais pia kuona ni vizuri afanye na kanisa, kwa sababu mara nyingi mtu anaweza ingia kwa kiti na anaweka kanisa mbali. Yeye ameweka kanisa karibu na kila wakati anatembea na kanisa. Haya mambo tumesema ni ya ukweli kwa sababu imetendeka. Nasema Mashujaa Day, President karibu, unaweza kuja mapema as you wish, na unaweza kaa Kitui as you wish. Tunakupenda na tunakuombea. Kwa hivyo karibu sana. House of Bishops, we are ready for you, and the clergy at large and pastors at large, we are ready for you. And on behalf of the House of Bishops and pastors, feel welcome in Kitui County. O ta ũu atongoi aa nĩmaweta ta makosa na makoele ũtethyo w'onthe kuma kwĩ mũsumbĩ, na vala Mũsumbĩ William Ruto wĩthĩĩtwe mũsitalĩnĩ wa mbee kũnengane ũtethyo wa ilovia makanisanĩ. Anapeana msaada, wengine wanakataa. Hatujui kama atakuja kupeana msaada, lakini mwenye atapewa msaada ataamua vile atataka. Yeyote atapewa akubali msaada wake, kwa sababu yeye anatenda kazi ya Mungu. Kwa hivyo hatuwezi tukaamulia ati akija lazima apeane. Akisikia kupeana, sawa. Asipopeana, sawa. Any support he wants to give to the clergy and to the church is very much welcome. Kuma kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũsyĩ ũmwe kuma Masimba nĩ kauntinĩ ya Makueni nĩũendee na kwĩkaĩla silikalĩ vamwe na mũvĩa wa kũthoima ũthũkũmi wa maovisaa ma volisi ũla wa IPOA kwĩkĩĩthya kana nĩmakwata aki ĩtina wa mwana woo kwa ĩsyĩtwa Samuel Mũtũa kana Uncle Sam, ũla ũnaĩ mũtandĩthya sokonĩ ũsu, kũawa nĩ ovisaa wa volisi ũtukũnĩ wa Wakyumwa kũamũkĩa mũthenya wa kwambĩlĩĩlya. Kwĩanana na amwe ma andũ ma mũsyĩ na livoti ya OB ĩla yooneka nĩ kĩsese kĩĩ nĩ kana mwendonĩ wa saa 5 mũtũtia Uncle Sam aumie mũsyĩ ĩtina wa kũkwata viasala wa kũuta kĩw'ũ kya kũtũmĩa ũsĩnĩ wa Muonĩ ũla wĩ kĩsionĩ kĩu vala mbee wa kĩlomita 2 kũthela wakelanilw'e mbee nĩ ngalĩ mũthemba wa Probox na ovisa ũmwe wa volisi kumaala akwete ĩvuti mbee wa kũmwatha, vala livoti ĩsu ĩkũweta kana mbee wa vakuvĩ isasi 8 katĩ wa 25 ila ĩvuti yoosiwe nasyo iyaĩ vo ĩvutinĩ yu ĩyoswa. Joseph Kĩtheka nũkũelesya. Ngũsĩ ila syandĩkĩthĩtye ũkũsĩ kĩsesenĩ kya volisi kya Masimba iwetete Samuel Mutua kana Uncle Sam anooaiwe e ngalĩnĩ yake ya Nissan, vala mũsikalĩ ũla ũnamwathie ũnaumie ngalĩnĩ nini ya Probox na kũtũĩkya isasi nyanya, imwe iyananga ngalĩ ĩsu, na kĩmwe kwĩtha kĩnathie Uncle Sam vaa mbaunĩ, kyavĩta kyaatha mavũi na kwatha ĩvĩndĩ ya mũongo, na Uncle Sam ewetwa anakwie aivikw'a sivitalĩnĩ wa Makĩndũ. Maũvoo ala maĩkĩĩthĩtw'e nĩ ũkunĩkĩli wa ndakĩtalĩ ũla ũminĩte kwĩka ũthĩnzi mwĩĩ wake. Mwana witũ auma vala ũnaumisye ngalĩ ĩsu, anaendie only 2 kilometers from point A to point B, na point A to point B nĩ less than 2 kilometers, na ethĩwa anaathwa na akethĩwa atema. So, postmortem nĩnoonisye nesa kana mũndũ anaathiwe nĩ mũndũ at a very close range, na andamagewa one of the right lung, na kĩsasi kyu kya penetrate onto the spinal cord, kĩla kĩnatumie brother wakwa ethĩwa atevo nũndũ wa kũua mũno. Na ou amwe ma ene nthĩ mew'ĩte ta make ũtelemanjwa nĩ asikalĩ nĩ kenda mavithĩĩe maũvoo asu mayenda ndongoi sya kĩũteti na silikalĩ ilikĩĩle nĩ kana ũw'o na haki ya kĩkw'ũ kya Samuel Mutua ikwatĩkane na ngũsĩ ĩkoaninĩ yĩu iinengwa ũseseei mwĩanĩu. Mwana witũ anaathiwe e ngalĩnĩ kwake, ailyĩ kĩvĩlanĩ kya ndeleva. Nĩ mũsikalĩ. Ooka, matwaĩte Probox, ooka a object ngalĩ yoo. Na auma anaathie mwana witũ direct, vate ĩkũlyo. Na mayenda ũtoloka. Nĩw'o ũla ũnaĩ namo na mabati. Ũnaneenie namo amũsembie sivitalĩ. As we talk, yu tũũneena ũu twĩ namo. Nĩ akwate me polisi. Kwoou ithyĩ twĩkũlya tũnewe justice. Tũkitĩwe na andũ maitũ ala tazakũie me ivĩlanĩ. Nzĩa ta ĩsu kwasya mũndũ yĩ na woo mwingĩ mũno, na twenda serikali ĩlikĩlĩĩle ĩtũtetheesye, nũndũ aingĩ maitũ takwa nyie ana-a-ĩthe wakwa nũnandethasya kĩmawazo. So serikali ĩkalikĩlĩĩla, twĩthĩa twetha na ũtanu mũnene. O ta ũu andũ aingĩ ala manaĩ ngalĩnĩ ya Probox ĩla ĩnamũkuĩte mũsikalĩ ũla ũnaathie Uncle Sam nĩmendeka mekwe ũkunĩkĩli nĩ kana ũw'o ũmanyĩke nĩkĩ manatwaĩĩsye kĩko kĩĩ kya kĩnyamũ, o na kau nĩmanekĩiwe mbĩnĩ nĩ asikalĩ matetheanĩsye na volisi ma Masimba, vala Probox ĩsu na Nissan ĩla ĩnaĩ na mũtũtia isiĩtwe kĩsesenĩ kya volisi kya Masimba, aipoa iendee na ũkunĩkĩli wa ĩkoani yĩu. Na athwa na andũ tũmesĩ, yu aa ti maũmantha, nĩtũmesĩ. Nĩ ma kĩtuo kĩva kĩkwĩtwa Stop Bar kĩtrain ya asikalĩ ma AP opposite Chetin. Na ithyĩ twenda ũkũlya mũsumbĩ nũndũ nĩwookie kũu kwitũ Ngũũ, na ĩno nĩyo ward ĩla yamũnengie kula. Twendaa kũkũlya mũsumbĩ kwa ndaĩa syonthe, heshima yu twamonisye ya ũsakũa kyama kyake, na twamũsakũĩa mheshimiwa wa kyama kyake. Twendaa aũngame naitũ ũndũ twaũngamie nake. Nĩvesĩ ila asikalĩ o vaa ĩngĩ, silikalĩ ĩĩ ĩngĩ ya Kenyatta, moaa andũ maitũ o vaa Masimba, na tĩyaaona action o na ĩmwe. Mĩsyĩ ĩsu yonthe ĩtaaĩtha vate atũa yaaoswa. Na no vethĩĩtwe vatũawa andũ o mana, andũ makoka makaathwa makakw'a, na ũu ithela. Lakini ũmũnthĩ twaisye kĩu no kĩthelile. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo. Maũvoo asu make Joseph Kĩtheka nĩmo matũnenge ĩvuso ya kwamba kũnda kĩw'ũ. Mũminũkĩlyonĩ wa maũvoo maitũ twĩtha twĩsoma maũsũngĩo ma kũkonya kana nũkwona President William Ruto eyũmbanĩtye kũkita ũkavila o tondũ ũkũweta. Nũkwona President William Ruto eyũmbanĩtye kũkita ũkavila o tondũ ũkũweta. Ũitũma ũsũngĩo wa ĩĩ kana aiee na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa 9, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, winner kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 15 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 6 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ashib Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 6 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Ilovi Mũlolongo, ĩtheo wa 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 8 twĩ Male Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 20 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722109900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũmanyĩthye twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa kĩsomo, Professor Julius Bitok, nĩwavithũa kana kwĩana na ũkunĩkĩli ũla ũendee oyu kũthiana wĩthĩanu wa masukulu na ũtalo waw'o wa amanyĩw'a wonany'a ve na amanyĩw'a mbee wa 50,000 ma nzeve sukulunĩ sya sekondalĩ, ũtalo ũla ũtonya kwambata ĩsesonĩ yĩĩ yĩminũkĩlw'a mũthyanĩ wa kyumwa kĩĩ. Nzama ya mbunge ya kĩsomo nĩyaweta no nginya ĩsavu yaw'o ĩnenganwe kũkonya ngalama ya wang'ang'any'a ũũ na ũla wĩthĩĩtwe ũtwaiwe kwa myaka ĩna oyu, na esilĩlw'a ma wang'ang'any'a ũũ mũvĩanĩ wa kĩsomo mayosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩmĩao. Benjamin Mwaka na maũvoo. PS Bitok eweta kĩsungi kya silikalĩ kũmantha ũw'o ĩũlũ wa ũtalo wa amanyĩw'a na masukulu wĩonany'a kwa oyu maininĩva amanyĩw'a 50,000 sukulunĩ sya sekondalĩ nĩ ma nzeve. Just use example of secondary. We have found that more than 50,000 students so far were not there before. So about 50,000 so far, and we're in the middle of the process, almost 50,000. So far in secondary, we have discovered that the numbers are not agreeing, so to speak. There are quite a number of students who have been put in secondary. For junior and primary, we are seeing a little bit of a different trend, but it's not yet clear. Ona wĩ vo, Bitok eweta ndena ũĩkĩĩthyo wa masukulu ma kyati ateo ĩseso yĩĩ yĩithela kyumwanĩ kĩĩ ũw'o nũũmanyĩkana. I cannot clearly confirm or deny the fact that there could be schools, because we are still dealing with a lot of data. So as at now, we can't confidently say there's a ghost school. We can't say that. Already he has affirmed, he has given it very clear that a reduction of 50,000, you can call it any other name, but the main name here is ghost lands. If the numbers have decreased by 50,000, meaning who are these 50,000? They are not human beings, they are ghost students. I'd like you to speak on that, CS. Don't cover this thing because we have to unveil out what's happening. Nzama ya mbunge ya kĩsomo nĩyalũmĩlĩlya no nginya angangany'a ma masavu aa ma amanyĩw'a mosewe matambya mai ma kĩmĩao. Ũkunĩkĩli ũũ nĩũendee kwa kĩsomo kya mũsingi na kĩla kya junior secondary. If 50,000 students, you have a discrepancy, what's the cause? What was the director secondary education doing? What was the director primary school education doing? And what was your capitating officer who is next to you, the accountant, doing? Somebody has to pay for this money. We can't allow it to go scot-free. Yes, you've done a good job, but we want those officers to answer. If they have capitated 50,000 students for 3, 4 years, they have actually caused the country to lose. At this point in time, because we are in the middle of a process, I think it would be better for us to complete the process. But as we all know, there is usually a disciplinary process as given by the Public Service Ethics and Code of how we deal with any public officer who contravenes any rules or any regulation. Yu mũvĩa ũũ wa kĩsomo wĩweta nũũtũma masukulunĩ ilovia sya kĩsomo, yaani capitation. Tũivikĩa Wakatano ũũ kwa masukulu onthe ala meĩtha makelilwe mavuti. Ĩsesonĩ yĩĩ yĩendee ya kũmantha ũtalo wa w'o wa amanyĩw'a masukulunĩ. Our expectation and our plan is that by 1st of January 2026, all our learners, all our schools, all our teachers, all our stakeholders will be on CAMIS. We shall have migrated everybody. Kuma vaa mũsyĩ Nairobi, ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ve na vata mũnene wa amanyĩw'a na mũno masukulunĩ ma mũsingi kũvundĩwa ĩũlũ wa kĩthĩo kyoo, na mũno maũndũ ma malĩu ma tene, nĩ kana kwĩthĩwa na ũima mwaĩlu wa mwĩĩ, vamwe na kũendeea kũĩmĩa mĩtuo mĩseo. Wĩtano ũũ nĩ kuma kũla kwĩ ene ianda me kĩvathũkany'o kuma mũvĩanĩ wa kĩsomo, vamwe na ataalamu ma maũndũ ma mĩĩle ala maneenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kĩmũa, maelesya kana kethĩwa amanyĩw'a makavundĩw'a ĩũlũ wa kũtũmĩa malĩu ala ma tene, nĩmekwĩvetangana na mĩisyo ĩla yũkanĩtye na malĩu ma kĩ-ũmũnthĩ, na ala meũwetwa ta mena kemikoo mbingĩ na matũmĩawa kwa ĩvinda ĩasa kũete ũkũno. Daniel Mwongela na maũvoo. Maxwell Mũtũa, ũla nĩ mwalimũ sukulunĩ ũũ wa Kĩmũa, vamwe na Monique Wambui, ovisaa kuma ngwatanĩonĩ ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ, nĩwaelesya kana ve na vata wa syana kũendeea na ũvundĩwa ĩũlũ wa mĩĩle ya tene na kũtũmĩa malĩu ala maĩsawa tene, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩmeevathana na maũũ ala maendee na kũkĩla kumana na mĩĩle mĩthũku na kũtũmĩa malĩu ma matukũ aa ala ũkũmaweta mena kemikoo na ũthoo kwa ũima wa mwĩĩ, ũndũ ũla yu wendekethya masukulu onthe methĩwe maivundĩsya syana ĩũlũ wa mĩĩle. Na wanahitaji haya madini kwa miili yao, so inawasaidia, unapata wanakuwa wakiwa na afya njema, na bado kilimo cha kiasili hakina yale madhara ya GMO, so unapata watoto wetu wanakuwa wakiwa hawapatwi na magonjwa ambayo yanapata watu wengi ambao wanazingatia vyakula ambavyo si vya kiasili. Tia challenges kama kuambia watoto, "Wacheni kukula kuku ya broiler, ama wacheni kukula chipo, ama acha kukula vitu fried, ama kriba, ama hizo snacks." Tunawaambia wakule ngwashe, ama tunawaambia wakule nduma, na hawaelewi ni mbona. Lakini tunawaambia hizi chakula wanakataa ndizo zinajenga miili yao, na juu bado ni wadogo na tunataka waishi miaka mingi, lazima waweze kukula hizi chakula. Na pia tunawaonyesha mambo tofauti ama jinsi tofauti ya kupika hii chakula ndio ikuwe tamu, tunaongeza ladha kwa chakula, waweze kukula hii chakula na waiembrace badala ya kuendea vitu zingine zenye zina madhara kwa afya zao. Ĩvindanĩ yĩu nĩwalingĩla kana ngwatanĩo ĩno nĩkũendeea na ũkwatĩanĩa na masukulu angĩ, kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyaendeea na ũvundĩwa ĩũlũ wa o na kũvanda malĩu asu ma tene na mĩuĩle ĩngĩ ya malĩu asu, nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana malĩu ma kĩthĩo mainathela na andũ kũlika mĩĩlenĩ ĩngĩ. So, huu mradi wa kukuza chakula through agroecology in schools has helped increase enrollment, kwa sababu sasa kuna chakula, increased access to food and healthy and nutritious food in schools, such that sasa watoto wakijua kuna chakula shuleni wanakuja. And then the beauty about hii project ni excess produce wanapeleka nyumbani. Pia tunawapatia watoto mbegu ama sungura waende kwao nyumbani wazalishe. So ni kitu cyclical. Wakitoka shule wanakula, wakienda nyumbani bado wanakula, wanatumia hizo skills tumewatrain. So wenzao huko nje wakisikia kuna huo mradi shuleni, pia wao wanataka kukuja kwa hiyo shule. In Machakos, we are working in two schools. We have this one, which is Kemwa Comprehensive School, and we have Kevai Comprehensive School located in Makueni County. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla ungu wa walany'o mweũ wa CBC maendee na ũvundĩw'a ĩũlũ wa malĩu aa, kũu nayo silikalĩ ĩendee na ũkũlw'a yĩendee na kũete mĩtalatala ya kũĩkĩĩthya kana malĩu ma tene mainavikĩa kwa. Where we are in, we have foods that are privy to this region, and the learners are very excited to learn new things. They want to be involved. They want to even go and help their parents back at home. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa Kĩmũa, Mua, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nguthu ĩmwe ya aĩmi ma ngwatanĩo ya mũũnda wa Matu wendano kũya Matũngũlũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩyaumĩla na kũleana ĩũlũ wa ũsakũani ũla ũvanĩĩw'e kũtwaĩĩw'a maovisinĩ ma kaũnti komanda wa Masakũ mwai ũũ, maiteta kana ũũ nĩ mũvango ũsukumĩtwe nĩ andũ mate ma ngwatanĩo ĩno, na ũsakũani waĩle kũtwaĩĩw'a vakuvĩ na mĩũnda yoo. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaweta kana amwe ma amemba nĩ atumĩa akũũ na maitonya kũvika maovisinĩ asu, na ve na vata wa ũsakũani ũsu kũtwaĩĩw'a mĩũndanĩ ya wendano vala amemba onthe matonya kũvika. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ngusanĩsyo ii syanakasya ndee na umĩlo kĩla mũthenya kwony'a ũsakũani ũla ũvanĩĩwe kũtwaĩwa mweinĩ ũyũ. Amwe ma amemba maiweta kana vai waĩlu o na ũmwe ũsakũani ũtwaĩwe mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ateo kya vata nĩ ũsakũani ũtwaĩwe mĩũndanĩ yoo nĩ kana aĩmi makunĩkĩle ũndũ mĩũndanĩ yoo yĩthĩĩtwe yĩendeeye kana kĩla kĩthĩĩtwe kĩtwaĩwe vo. We've heard from media that the elections are going to be held in Machakos. But one thing we're asking is, looking at all these farms that we have, I think it's legal that all these elections are held on the farm, and as a member, we would also want to know what is the status of our farm, what about the status of the infrastructure, the property, and I think it will be a very good opportunity for all of us members to really go on the ground, have the elections there, and also be able to see what kind of infrastructure do we have. Can you imagine, like, all these old men and women getting fare to go all the way to Machakos for the elections, while it's very easy and convenient and accessible to just go to the farm? Ĩngĩ maiteta kana ve amwe melikĩlye na kũendeea na ũmavangĩa syĩndũ vathũkanu na wendi woo kana wendi wa aĩmi aya. Na ũyũ 1977. Kuma nawa 1977, ona ũmũnthĩ ndyaatw'ĩla kĩndũ. Na ndyatwaanĩte. Yu nĩ na andũ aima matwaanĩte, nĩ na esũkũũa. Ona Kasulũ tĩĩsĩ kũla waumie nthĩnĩ wa wendano, ndaasakũa. Tasakũie Kĩoko na Thatcher na ala angĩ. Na kuma maaya vu ona ũmũnthĩ Kasulũ atw'ĩkie wasakũiwe, asakũiwe nũ? Kĩthekanĩ kitũ. Mbee wa ng'ombe vai nyeki. We are fed up. Kasulũ, his days are numbered. Nũndũ ũtĩaawona. Tonya ũkayũngamya kĩndũnĩ kya ene. Ũtaaumĩsya yuutĩa, ona ndyĩsĩ kana aĩ memba. Ethĩwa aĩ memba akĩtie ũvenana. Kĩla ĩngĩ mendekethya nĩ kana ala mekwĩthĩwa maũsĩlĩla ovisi ta Nzama Nzaũ methĩwe na wĩthĩanu mwingĩ, na ĩngĩ kũtũngĩanĩa ngwatanĩo ĩno na kũveta mathĩna ala methĩĩtwe kwa ĩlungu ya myaka mbee 12, na mũno mũno kũsũvĩa malĩ yoo kwondũ wa nzyawa syoo syũkĩte vate ngusanĩsyo kana ũteti ũte kũmaetee ũseo o na ũmwe. That whoever gets into office is a team that is ready to work for the people, a team that we are ready to prosper. Really, some of us, our parents are long deceased, and we also just want to celebrate the inheritance from our parents. But the question is, are we going to have a committee that is going to really empower the community and also be able to add value to what our parents were able to get? And that is our concern, because even our children are looking up on us. What do we have? Bwana Kioko kũlea kũthũkũma kwake na group ĩla twasakũie nĩ siasa ila syalikile wendano. Kwoou ndikwona kũtona ĩthĩwa na chairman ũngĩ twasakũie Bwana Kioko. Bwana Kioko nĩtũmũtũngĩa matukũ asu oke atũthũkũme na twenda kũsakũana kũte na siasa, na twenda mũndũ ũkũtũkwatĩa malĩ yitũ, atũsũvĩe malĩ yitũ. Tũikwenda mũndũ akwatwa nĩ mbili, akwatĩwa vaya, kũsemba akokotila kĩtheka kitũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nũkwona President William Ruto eyũmbanĩtye kũmina ũkavila o tondũ ethĩĩtwe aiweta. Ũmwe akasya ĩĩ, Ruto ndesĩ ũkavila, athũkũmĩte kavila syonthe Kenya kwa wĩananu, Ruto e sawa. Ũngĩ akasya aiee, Mũsumbĩ Ruto nũkenga, vai kĩndũ nũkũkita nĩ Wambua Nzyũko Mũlenyũ. Ũngĩ akasya no kũkenga andũ kũmakenga, ndesa kũmina ũkavila. Ũngĩ akasya ĩĩ, Ruto ndesĩ ũkavila, athũkũmĩte kavila syonthe Kenya kwa wĩananu, Ruto e sawa. Nĩ Patrick kuma Mbiũnĩ. Nĩ katĩ wa mawoni na maũsũngĩo ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo maũvoo maitũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nĩkwendea kĩwĩo kya kwaĩla, Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania, tiwa nesa.